de bárbaros. ¿Es que puede? ¿Puede? El asunto no es vivir, sino saber vivir. ¿Quién es el más orocón de todos los orocones? ¡Chango, ¿Y qué, mi gente? Llegó Chango, sus pies hacen temblar la tierra, su voz hace estallar la guerra, porque en el barrio él es el rey. Chango Valdés, mi nombre es retumbar de truenos, no hay otro como yo, tampoco más que yo. Chango Valdés, Valdés llegó. La vida de suerte me colmó y me enseñó a cómo ser rumbero, canalla y cantador, siempre el mejor, ya no perder jamás. Chango, él es tremendo bailador del nuevo, no hay nadie más que él. Botella entera si puede. ¿Cómo va a poder? ¿Y usted puede, bárbaro? No digo yo si puede. Óyame, para eso hay que ser más orocón que orocón de todos los orocones. Yo, viene. ¿Bien? Mimas. De ese modo verás tu
será un récord, pero sí un buen averaje. ¡Viva todos! ¡Viva! ¿Y nosotros qué? ¡Un viva para nosotros! ¡Viva! Un momento, ¿y yo? ¡Un viva para yo! ¡Fiestón! ¿Dijeron fiestón? ¡Oí bien! ¡No me lo puedo perder! Celebrarlo en grande, Gun. ¿Está bien? ¡Ey! Con lo entusiasta que tú eres, lo dices de esa forma. No, no, es que necesito descansar. ¿Descansar tú? Claro, soy de carne y hueso, ¿no? ¡Ay! Lo que pasa es que estás apurado por verla. Claro. ¿A quién, chica? Vamos, que aquí sabemos de la pata que coge el perro. Todo el mundo sabe que tu corazón palpita. Bueno, caballero, no estoy muerto, ¿no? Hermosa flor. Si hasta suspira. No te dé pena decirlo. Estás metido con Caridad. Fíjese, caballero, no me cojas para el trajín. ¡No me cojas para el trajín! Si hacemos una fiesta, tienes que estar tú. ¡Y Caridad! Sin el jefe no hay fiesta. ¡El duro! ¡El bárbaro! ¡No hay fiesta sin Ogún! ¡Viva Ogún! ¡Viva! Dígame, compay, ¿a cuánto cantillo de gallo queda aquí el plan de vianda? Hacia ella me encamino, caballero. Y si usted lo desea, quisiera tener el gusto de poderlo acompañar. Gracias, camarada. Llevo prisa. Me están esperando para principiar la cosecha. ¿Comenzar? Ya terminaron y lo agasajan con cantos y bailes. No llegué tarde. ¿Pero cómo, chico? Se adelantaron, chico. ¿No hicieron caso a los planes? ¿No lo avisaron a la empresa? ¿Y lo celebran sin avisarle a los jefes? ¡A mí, chico! ¿Quién es usted? El secretario del secretario, el tercer secretario, el jefe de despacho, el responsable de vianda. ¡Nico! ¿Y quién me llama con tanto desafío? ¿Yo? ¿Yo? ¿Y quién es yo que no soy yo? ¿No me reconoce? El Egua, tu amiguito, tu ámbito de la infancia. Oye, déjate de mito y superstición, ¿eh? Pero no te acuerdas cuando éramos chiquitos. Bueno, yo sigo chiquito porque me pasmé, ¿sabes? Pero de verdad que no te acuerdas, ¿no? El pasado tiende a ser nebuloso y a borrarse nataliadamente las muchas y luminosas tareas, metas y objetivos del presente. Entonces me olvidaste, mi social. Pase dentro de 10 meses por mi despacho. Solicite los pases y contraseña correspondientes y llene los formularios indispensables. Después veremos si entonces nombres y señas suyos están en una de mis agendas del año anterior. De ser así, tendrá usted el privilegio de una entrevista conmigo en el presente quinquenio. ¡Chao, chocolatillo! ¡Confiadizo! ¡Ingrato! ¡Burócrata! ¡Chandó! ¡Ané! ¡Ané! ¿Qué es? ¡Un telegrama! ¡Mamá! ¡Un telegrama! ¡Oiga, escuche! ¡Un telegrama! ¡Es citación militar! ¡Otra más! ¡Que he solicitado, Yénica! ¡Ahorita llegas a general! ¡Qué hola, consorte! ¡Movilización urgente! ¡Presentarse corriendo, sin excusa ni pretexto! ¡Punto! ¿Y qué más? Este es el enlace. ¿Enlace de qué? ¡De las movilizaciones! Yo enlazo a Changó y al otro, y al otro. Yo soy la que le voy a dar lazo a los dos. Yo. Dele un poco de agua y café al enlace. Anda. Sube. Caballero. La verdad que si no fuera hombre, me enamoraba de mí mismo. Qué poca imaginación la suya, Cere. Lo de la unidad militar ya yo lo usé esta mañana. Ay, Ambia, qué desgraciado soy. Todo me sale mal. ¿Por qué Jimmy? ¿Por qué llora? ¿Te acuerdas de Ñico? Tremendo bandido. ¿No? Para un gran social. Sí, eso creía yo. Tremendo cacafuaca es lo que es el tipo, ¿sabes? Ahora, como está bien montado, ya no conoce a nadie. Nah, te diré un frío. ¿Frío?
rape completo. Y yo que pensaba colarme en la fiesta, cara. ¿Qué fiesta? Pero este llegó tarde a la película. La que dan los guajiros, ambia, bebida y jama por la libre, con música y todo. No puedo hacer. Tengo sueño. Qué lástima, cara. Porque en eso de la mujer usted es rey. Yo pensaba acompañarlo a ver si se me pegaba alguna. ¿Hay mujeres? De todo tipo y colores, ambia. Entonces vamos. De verdad, ambia. Como usted sí se puede ir a cualquier lugar, cara. Usted es rey. Pero hay que regar el potaje con Candelaria, que está que arde. En baraja, que no te preocupes, déjame eso a mí. ¡Ay, ambia! Ay, ¡qué gracia! ¡Pobre Pancho! ¿Qué? ¿Me cambiaron la guardia por un velorio? Es que Pancho murió en acción de guerra. No le haga caso, hija. Pero usted no se va a poner brava, ¿verdad? Bueno, el deber nos reclama. La guerra se ha hecho para los hombres, mi hijo. Tú sabes cómo es eso. Así que... Está bien. Espérame, ambia. Pero procuren esta guerra venir de vencedor. ¿Sabe? Sé que tú te vas de vacilón, y yo metida aquí en la casa, porque es que a ti te da la gana, pero esto no puede seguir, corazón, ya me cansé de estar entre la grasa, pero esto no puede seguir, corazón, tú por la calle y yo aquí de plantón, porque te da la gana. La calle es para ti y para mí el fogón. Siempre tú vas de fiesta en fiesta y yo metida aquí en la casa. Pero esto no puede seguir, corazón, con esta vida que llevas de panza. Pero esto no puede seguir, corazón, ya me cansé, se acabó. Porque me da la gana. Pero qué se habrá creído ese, es por ahí de callejero y yo de esclava. ¡Ja! ¿Qué va mi vida? Se acabó, ¿me oíste? Se acabó. La calle también para mí, callejera, yo. Y el fogón, que se apague. Porque me da la gana. Pálida imagen de amor, hoy encontraré la realidad de tu luz, eres tu amor. Busqué una su murmullo de amor.
Usted está exquisito, me ambia. Ah, está amplio. Caribels, aspiré a la aspiración más amplia que el más aspirante puede aspirar. Tú comprendes cómo es la vuelta, ¿no? Y para eso cuento con tres virtudes: prudencia, paciencia y presencia. Vacile, ¿eh? ¿Cómo está el maniquí? Gracias. Pero esa cosa no es aquí, ¿no? Ay, no sea prehistórico, chico. ¿Te acuerdas, con suerte, aquellos días juntos, proscritos, sin amores y con 100 balas de hambre, que era mucho? ¿Cuánto era yo infeliz? Pero hice como el verso, lo sumí todo en el olvido. ¿Y ya me ven? El que nace para medio no puede llegar a real, chico. Deje esas supersticiones. Y ahora que la vida nos ha vuelto a juntar, el socio nos va a poner gallardo. ¿De verdad, Ambia? Hombre, de vil ingratitud no está hecho, Ñico. ¡Ornato y bomba! ¡Que ya lo tengo! El plan de vianda. Mano, yo no estoy hecho para rústico trabajo. Un tipo como yo, usted sabe, yo no puedo recolectar ñame. No tendré una peguita más suave por ahí. Responsable de poliéster. A mí me parece que la verdad es que... No. Bueno, y sí, ¿por qué no? Porque yo puedo ir a ver... No, pues se está muy arriba. Ya sé, chico. Voy a ver entonces... No, pero ese está muy abajo. ¿Cómo no se me ocurrió antes, compadre? Si fula... No. No, a ese lo puedo perjudicar porque está muy quemado ya. ¡Ya lo tengo! ¿Te gustaría ser responsable del DGPDSFHIJKDPDF? ¿Qué es eso? Departamento sobre las posibilidades financieras del proyecto de construcción, saneamiento, desecación y relleno para robar al mar terrenos bajos y manglares de la finca propiedad de las playas del Golfo. No, lo que te tiré antes fueron las islas. Pero yo de eso no sé ni pitoche, Ñico. En la marcha aprende, compadre. ¿Quién nació sabiendo? Si yo no tengo ni sexto grado... Déjese de complejito. Hombre, es verdad que hace falta un ingeniero. Yo no soy ni albañil. Sí, pero cada vez hace falta que se uñame con copata. Afloja, afloja, que yo tengo mi inteligencia natural. Pero si yo no lo digo por ti, papá. Pero además, en un final gandinga, uñame con copata socio, más eficiente con ingeniero los socios, ¿tú comprendes? El tipo está claro. El ambio olímpico, chico. Tremenda coba que se manda. Ven acá. Pero la cosa es segura, ¿verdad? Vaya, quiero decir, usted puede. ¿A qué te pasa? ¿No sabes que las amistades mías son muchas de las mejores? Además, yo nada más que tengo que hablar con dos o tres. Déjame eso a mí, muchacho. Y te vestirá como él, ambia. Seguro. Y viajaré. Hombre, también, chico. ¿A dónde tú quieres ir? Yo. A Japón. A Madrid. O mejor, París. Oui, a París. Iré a París, gran ciudad, que en un cine vi. Bailaré y cantaré. ¿Cómo esté? Chevalier. O Cecilia Valdés. En París visitaré la Torre Eiffel y el Empire State. Con champán brindaré por Gigi, por Frufru, grandes Wariske. Llegaré a un restaurante, comeré algo nacional, le caviar con tamar, le pate de pato y un buen quimbombó. Oh París, lugar sensual. Oh París, playa tropical. En francés te diré: ¡Ulala! Mademoiselle. Monsieur, yes, ok. A París, iré a París y tendré mucho más caché. ¿Quién sabrá dónde está? Yo no sé.
responsable yo. Sí, señor. Bueno, compadre, usted sabe. Cualquier día nos vemos por ahí y cuadramos la caja. Ambia, ¿y yo? ¿La agarráis? Cualquiera te da 45 por él, más amplio. ¡Hay fiesta, Ambia! ¡Carnaval en el pueblo! ¡Vean, damitas y señoritas! ¡Solteras y casaderas! ¡De carne y hueso ante ustedes! Yo soy Chango. ¿Y qué? La noche yo pinté de blanco. ¿Y qué más? A golpes yo tumbé un barranco. ¿Y qué más, Ere? La luna yo enganché del sol. Él es Chango, un macho de mirar violento. No vayas al rimar. Con viento del palmar, en barco yo viaje por mar. Qué lindo su modo de cantar. Ah. Casi parece un cacarear. ¿Quieres? ¿Te puedes ya callar? Déjame oír. Ese es un fanfarrón. Chango, Chango. Un gallo soy que cuando canta. Ya para de gritar y déjanos pasar. Con toda yo voy a bailar. Poco que lástima nos da. ¡Chango! ¡Sí, Chango! ¡Me gustan todas! ¡Todas! Y el gallo que aquí más canta soy yo. Oye, con nosotros te sujetas en el modo de cantar. El que puede, puede. No es para tanto. Tírate, gallo cantor. Nuestros hombres nos esperan. ¿Creen que esos palos secos van a impedir lo que a mí, Chango, por ley y derecho pertenece? Sal de en medio. Ay, nos molestas. Él va a ser responsable de un departamento que por la cantidad de letras que tiene debe ser muy importante. Él es Chango. Y ahora dinos tú quién eres. El legua soy por ti. Si escuchas te diré, si medio te toco una. Ay, desgraciado de mí. Mi corazón se disloca. La vista me hace candelilla, Ceres. ¿Quién es aquella doncella? ¿Quién es, legua? ¿Quién es? ¡Tranquilícese! Que esa bella doncella es nada más y nada menos que Caridad. La Prometea Ogún. ¿Tú cómo lo sabes? Chico, pero tú no estás teniendo la película, ¿verdad? Caridad, Caridad. No quiero enredarme con ella. ¡Me voy a empatar con ella! La doncella. Espere. Yo soy... Sí. Ya sé. Chango. ¿Eso quiere decir que ha reparado usted en mí? Eso quiere decir que usted lo pregona demasiado. Lo que no se anuncia no se vende. Y si el producto es bueno... Oye, no me aparte como si fuera un animal dañino. Yo soy un hombre, hermano. Por eso usted me va a dejar pasar. ¿Y si no te dejo? Peor para usted. Ah, gritará y vendrá algún a defenderte. ¿Para qué molestar a un hombre para deshacerme de un trifante? Che. Yo soy Chango, Valdés, ¿Me oíste? Si me dejas, pongo mal a la fiesta. Ah, ¿no lo crees? ¡Ave María Purísima! ¡Ave María Purísima!
Que la tierra me ampare y me proteja ante tanta hermosura. Y que su belleza la haga llegar a donde quiera. Usted otra vez, es mucho. Ahí están nuestros maridos, que nos esperan. ¿Y qué? Signo, no puede ser ese marido el enclenque que te has echado. No, ¿y entonces quién? Quien mira tus ojos y te invita a que te inicie. ¡Atrevido! Sus maridos son por casualidad aquellos flojos anémicos que miran como leones enjaulados. ¿Y qué, sociales? ¿Cómo está la selva fría? Ahorita le caigo por allá. Desfachatado, insolente. Vayan. Vayan como aves agoreras y que se cumpla el destino de Changó. Tú lo has querido, Caridad. Las mujeres, como siempre, llenas de chisme. ¡Y de enredo! ¡Chisme y enredo! ¡Ja! Más que ofendido, parece que se sienten ante Changó admirado. La verdad es que la voz es grande, ¿eh? No. Y tiene montón pila de jeva. Se la sabe todas. ¡Es tremendo tipo, compadre! Amiga, que su ídolo es Changó. ¡Todos quieren ser igualiticos a Changó! ¡Parece que el único hombre es Changó! ¿Y qué hacemos entonces? ¿Quién tiró con tanto tino? ¿Quién tiró con tanta talla? Dime de qué alardeas y te diré de qué careces. ¿Qué carajo te trae con tanto escándalo? Mercedes, la única que me puede hablar así, porque pura nada más que hay una. Mercedes, madre y protectora de Changó. Déjense de tanta presentación y a eso... ¿De dónde lo sacaste? Yo soy el Lepo, Mercedes, secretario de Changó. ¿Secretario de qué? Changó va a ser responsable. ¿Responsable? ¿De qué? Para que usted esté tranquila y contenta. ¿Responsable de qué? Del departamento del... ¿Pregúntale a Ñico? A ese otro fanfarrón. ¿Qué culpa tengo yo que los hombres me envidien y atraer como un imán a la mujer? Además, haga lo que haga, caigo mamey. Vago, fanfarrón, plantillero. ¿Soy acaso la culpable de esta pena que hoy lloro al verte así? Ay, mijo, no me maté trabajando para darte todo lo que quería. Ah, no quiero verla triste, vieja. La madre es lo más grande que hay en el mundo. Vieja linda. Embustero. Tú te vas a tranquilizar, ¿verdad? Ay, mijo, mira que tengo el corazón como el de un pitirre. Acuérdate que la puerta de la casa, de tu casa, está siempre abierta para ti. ¡Vieja! ¡Ahorita le caigo por allá, vieja! Sueñaba que aquí estoy yo, cuido de ti, duerme mi Dios, tú serás hermoso y fuerte.
seré de vieja, mi rey gritó. Crece, mamá, cerca de mí. Con mucho amor vas a vivir. Hechicero. Mirando para acá. Guíllate que la fosa está abierta. ¿Pero de qué me guillo? Cállate, coño, que la muerte no es sorda. Guíllate de estatua. ¿De qué? De estatua. ¿Viste loco, qué? Soy una estatua con chorrito de agua. No quiero ningún guilletén conmigo, que no soy monga. Ando buscando a un enano. Cabezón. El de al lado es enano. Pero no cabezón, consorte. ¿Qué te pasa? ¿Me estás echando para adelante? Ya estoy cansada de buscar. Y con cualquiera me conformo. ¡Al enano! ¡Le quedó grande hacer, ¿sabes? ¡Esperen! ¡Esperen! ¡Es a uno solo! ¡Esperen! ¡Es a uno solo! ¡Esperen! Siento el silencio del mar. ¿Qué oyes en él? Formas de decir amar. Tú sabes ser poeta que al corazón logras llegar. Pienso también en cuántos niños vendrán para empezar. ¿Cuántos tú crees que serán?
dos como tú y muchos otros después. Loco tú estás. Querer en todo te ayudaré. Sí, pero nunca en parir los hijos que hay que tener. Los de cuentos yo no me quiero imponer. Veo que no. ¿Crees tú que sí, mi amor? Coño, Acere, pero te vas a pasar el día tirado ahí. Estoy molido, Ambia. Es una lástima, ¿sabes? Porque ahí está la mujer de tu sueño. ¿Quién? Caridad. ¿Dónde? Ahí. Le escribiré una postal y tú se la llevarás. ¿Yo? Esta. Oh, mi corazón se disloca. Ven acá, chico, ¿es disloca o diloca? Da igual, chico. Con ortografía o sin ella, a mí es que me la van a arrancar. Me inspiran sublimes pensamientos. Yo pude ser poeta, pero siempre la maldita duda. ¿Escribe o no escribe? Ser o no ser. To be or not to be. Ahí la confronta. Y en ese crucigrama perdí la inspiración. ¿Seré siempre así, chico? Así como ambia. Inconstante amante, seré. Confuso, trémulo, inerte, sin saber lo que deseo. Pero basta ya de turbulentas palabrerías tropicales. Sí, sí, déjese de carga y acaba de escribir, ¿ah? Tienes razón, a lo mío. Coronilla, amor y fantasía. Ya está. Oh, mi corazón se disloca y en duda no puedo estar. Dime si puedo con palabras de tu boca, mami. ¿Y eso? Pues si me agarran en el brinco. Aprovecha que Hugo está en la cola de la selva. ¡Dale! Compadre, descansé de este cieguito. Que no ve nada de sus dos ojitos. ¿Qué diablos hace ese mongo? Acércate a ella de una vez, Acere. Calma, Acere. Poco a poco. Yo sé lo que hago. Estimada doncella, me he tomado la licencia de traerle la elocuencia de mi estimado doncella. Si digo doncella, no rima. Es de aquel, el bello. Ah, del atrevido ese. Ay, hijo, con mi silencio es bastante. La interpreto, se lo diré. Le dio fuerte, ¿eh, consorte? ¿Vio? Sí, pero no oí, ¿qué dijo? Que le diera un buen consejo. ¿Un buen consejo? Sí, que no metiera la mano en la cueva del cangrejo. Maldito orgullo. Pero no la voy a dejar en paz hasta que su corazón no caiga rendido a mis pies. Caridad, ¿cómo puedo renunciar a lo que no me deja vivir? Y sin embargo, extraña paradoja me da la vida gota a gota. ¿Se ha puesto a pensar en eso? Yo quiero a Ogún. Cuando cierro los ojos es para pensar en él. ¿Se ha puesto a pensar en eso?
¿Y qué tiene Ogún que no tenga yo? Los dos nacimos en el mismo barrio y jugamos en el mismo parque. Ay, mi amor, eso es lo que tiene, que es un hombre que crece y cambia. Y usted lo que no tiene es remedio. ¿Significa eso que seré un eterno penitente de amor y desdicha? No. No, y mil veces no. Primero me ahorco. Vete. Gracias. Es que no quiero que esté presente en ese terrible ritual. Columpiaré mi cuerpo de aquel algarrobo. O mejor, de aquel jagüey. O preferiblemente de aquel gurujey. ¡Pero te vas! Claro. Ven acá, chica. ¿Y no se compadece usted de mí? ¿Compadecerme? Ay, si con su muerte me libra de momentos desagradables. Entonces, si es así, viviré, para que no te creas que estoy con las esperanzas perdidas. Además, ahora me van a dar un nombramiento responsable. Te puedo poner a vivir cómoda, mamá. ¿Cómo te cae? ¿Y de qué es el nombramiento? Para representar a los vagos en el Congreso Internacional del Lumpen, seguro, ¿verdad? Pero venga acá, usted no se iba. No me voy. ¿No? ¿Y si viene Ogún? Yo no le tengo miedo a Ogún, ¿sabe? Qué bueno, porque mira, por ahí viene. Pues yo creí que tú eras la hermana de la prima de mi tía. La cañada busca río. Y el río busca la mar. Igual que busca la noche el ladrón para robar. ¿Y qué? Ahí y tú. Aquí. Ogún Fernández García. ¡Me cambia! ¡Consorte! ¿Cuánto tiempo sin verte? Este fervoroso encuentro hay que celebrarlo. ¿Me lo dice o me lo pregunta? La selva va por usted, que la mitad va por mí. Para luego es tarde. Es un hombre la causa de tus males. No te asombres, que todos son iguales. No hay ninguno que nos comprenda, ni uno solo el que yo lo entienda. Cuando quieren muy lindo que hablan, te convencen y dices sí. Te seducen con frases engañosas y al oído palabras cariñosas. Hay un hombre que amor no miente y te jure lo que no siente. Te persiguen y si consiguen, pronto olvidan todo de ti. Si el corazón dice que sí, cuando lo sientas, entonces no mientas que sí. Lo intentas, así lo harás sufrir. Es mejor atiende el ruego y sé feliz. Dije que todos son iguales. No te quejes entonces de tus males. Si se acercan a ti, no le digas que sí, que burlas se quieren de ti. Si se acercan a ti, no le digas que sí, si no quieres sufrir así. ¿Qué, niña? ¿Ya dos? Si alguien me dejó plantada, fue Ogún. No, porque vi que Changó, mi marido y tú se estaban dando vuelta. Vio mal. A mí para nada me interesa ese señor. ¡Ay! Serás la primera, mija. Todas se vuelven loquitas por él. Pero primero me lo reclama y ahora me lo vende. Ay, viva tranquila, que a mí no me gustan los fanfarrones. Él tiene de todo, mi vida. ¡De todo! También Ogún. El mío es la candela. El mío agua, que apaga la candela. Y además no se le va la fuerza por la boca. ¡Ay! Delante de mí nadie puede hablar más de él. Él es muy hombre, ¿me oíste? ¡Y Ogún, chica! Mire, señora, quédese con su Changó.
Y hasta con Ogún si quiere. Se lo regalo. Total, si todos son iguales. Adulto, solitario, proscrito, sin amores y con 100 varas de hambre, que era mucho. No busques a los que fuimos, que no lo vas a encontrar. Para que el ego se emborrache. Gracias. Te preguntaba por hoy, no por ayer. Pero ya veo que sigue siendo el mismo. Yo sé bien que le han contado que soy un hombre perdido. Un borracho empedernido y un bohemio depravado. Dicen malo que así dicen. Yo soy mamea, Cere. Entonces te va bien. Aquí en el trópico se puede ser de todo menos pesado. Estás hablando bien. Tú no tienes problema. Yo, en cambio, como soy pesado. Pero sí. Bueno, Cere, al que le tocó, ¿no? No, por eso mismo. Para poder ser tu rival en esta película, aparte de ser trabajador de avanzada, serio y responsable, tengo también que ser gracioso y bullanguero. Mire, Bárbaro, lo veo tan decaído que le voy a dar un consejo. ¡Tire la vida a relajo! ¡Míreme a mí! Sin sexto grado ni nada. Y me van a dar tremendo nombramiento. No. Usted siempre cae bien. Yo soy Changó, Valdés y Valdés. ¿Qué te pasa? Sí, pero ten cuidado, no te pase lo que es Pavo Real. Que de tanto mirarse en el espejo se olvidó de comer y se murió de hambre. Déjate de una gracia y no me robes el papel, que el muchacho de la película soy yo. El duro, el simpático. No hay tema. Tú no cambias. Tú sí. 20 años es mucho. Cosas de la dialéctica. ¿Quién es esa señora, Cere? ¡Vaya! ¡Hijo! ¡Cambia! ¿Qué? ¿Te tronaron? Mi nombramiento. La ascensión esplendente y poderosa se va a demorar, Luis. Mi nombramiento. La incontante rueda, aunque sube y cae, cayó estrepitosamente, eso sí hay que mamparaba. ¿Para arriba o para abajo? No me ves, compadre. Ya, chico, que por un descuido mi socito, en lugar de meter la pata, metió la mano. Y fue abajo de un solo tajo. Y yo junto con él. El amigo se conoce la desgracia. Tú me prometiste un nombramiento. Y la palabra de un socio es ley. ¿Pero entiende, consorte? Con la apretazón que viene de arriba, no hay nada para nadie. Óigame, si no es verdad, que vea a mi abuelo en calzoncillo entre cuatro velas, chico. ¿Otra vez? No me cante más tango, Cere. Lo necesito ahora. Y me lo consigues ya. ¡Mi nombramiento! No te pongas así, ambia. Deja ver. Dijo un ciego y nunca vio. Fíjate, si no hay nombramiento, lo que te voy a formar es mucho con bastante, con demasiado, ¿me oíste? Mira cómo echa candela por los ojos, mire. ¿Qué clase de fuego tiene? Apaga eso, consorte. Mira, Ambia, aquí entre nosotros. Estoy haciendo mil filigranas con un socito ahí que está bien ubicado, compadre. Tú verás que cuando el agua coja su nivel, baja, baja. ¡Baja para arriba, gordillo! Si no hay nombramiento, te pongo malo esto, ¿sabes? Compadre, óigame, yo le prometí a usted ponerlo amplio. No quiero una fuera de forma conmigo, ¿sabes? Que te voy a poner amplio, muchacho. Yo soy Changó, Valdés y Valdés, ¿me oíste? Y conmigo no hay aguaje. La próxima vez te pongo a cantar un tango, ¿sabes? Cuando de pronto el destino quiera burlarse de ti, no hay amparo, no hay amigo, solo tristeza y sufrir. No hay quien levante a un caído, ni quien la mano le dé. Cuando lo ven en el suelo, todos le dan con el pie. La vida es dulce o amarga, no breve o larga, no importa. El que la goza la ve corta, vive. El que la sufre la ve larga.
qué viene esa cara? ¿No te habrás puesto brava porque me dio unos buches con mi social, no? No, si tu social es más importante que yo. Es que nos criamos juntos en el mismo barrio y como hacía tiempo que no nos veíamos. Tan sangrón como es. ¿Sangrón, Changó? Se le puede llamar de todo menos pesado. Por lo visto, todos los hombres quieren ser iguales a Changó, ¿no? Venga, cachinía, ¿qué viene eso? Nadie quiere ser Ogún. Ni tú mismo quieres ser Ogún. Allá van. Si no fuera porque estoy tan cansado, castigaría su orgullo con mi desprecio. Estás perdido, Ambia. No te preocupes. Que mi orgullo de eterno vencedor sea más fuerte que su virginal pudor. Aunque tenga que seguirla por siempre jamás. Pero antes me voy a coger un día, siete, que estoy molido. ¿Y dejar la película a la mitad? Mira, dale, dale, que esto hay que terminarlo. En el tiple y el cuiro, que se ha muerto mi guajiro y se terminó el jaleo. ¿Qué te parece, Mario, que te vayan a enterrar como si la ausencia fuera remedio para olvidar? Que un prolongado gemido nace en la cuna y perdido se va a extinguir en la fuerza. ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Ay, ay, ay, ay! El día que yo me muera, el día que muera yo. El día que yo me muera, el día que muera yo. Póngame en la cabecera para cahuiribongo. Ruido que hace esa viuda. Parece que quería mucho a su marido. ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Pobre maridito mío, qué tan desgraciada suerte! Llevo una trágica muerte y hoy lo tengo que enterrar. ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Ay, ay, ay! ¿Puedo ayudarla? Doliente, señora. ¡Ay! Se ve fatigada. 3 días llevo ya en este fandango y me quedan otros 3. Fue la última voluntad del difunto. Oiga, por la resistencia que hace el difunto, parece que no quiere ir a la fosa, ¿verdad? Vale más tener paciencia y quedarnos un ratico aquí, descansando. La fatiga no ampara la soledad, señora, ni la áspera tristeza. ¿Y usted qué hace solo por estos lugares y tan joven? Camino al cementerio a ponerle flores sobre su tumba. Por la desesperación de su rostro se diría que su mujer. Hace ya 4 años y todos los días vengo. Qué amante esposo. Yo soy así, fiel hasta la muerte. Mi dolor no cesa. Pobrecito. ¿Pero por qué no me siento ahí, junto a usted? Así usted me consuela a mí, yo la consuelo a usted y juntos lo consolamos. Me parece muy bien. ¿Me deja que llore sobre su seno? Pecho, señora, pero llore, llore usted. ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Ay, ay, ay! ¡Qué dulce zumbido de sus latidos! ¡Ay, y qué fresco alivio de su piel! ¿Pero qué me está haciendo usted, señora?
Sí. ¡Pero se va usted! Me parece que en esta escena se han trocado los papeles. ¿Ves acá? ¿Y el finado difunto de qué murió? De embolia. ¿Y no se le ocurrió una muerte menos desgastada y fea? Así era él. Parece que está bravo. ¿Cuántos años tenía? 85. ¿Pero por qué no nos alejamos del finado difunto para que no se inhiba? ¿Y qué tiene que hacer después del entierro, papi? Luego de tantas lágrimas quisiera divertirme y gozar. Óyame, usted es agresiva, señora. Yo soy Ruperta la Caimana. En el barrio me dicen la bárbara, la dura. Yo soy la más jorocona de las joroconas. Me suenan esas palabras. Doliente joven, ¿no quiere usted darse un traguito? Aquí, delante del muerto. ¿Y qué, mi chino? Nosotros estamos vivos. Con un traguito se alivia este temporal de pena que juntos estamos pasando. Ciertamente me ordena y apareja las sensaciones. ¡Otro! Ay. ¿Qué me estás haciendo, Ruperta? Mira que yo no tengo 85 años. Ay, doliente joven, ven a mis ardientes y maternales brazos. Vuelca sobre mi seno tus dolorosas lágrimas. ¡Qué calor más bochornoso! ¡Ay! ¿Pero por qué no se desabochorna y se quita todo lo que lo sofoque? Ciertamente que hay un error. Señora, soy yo el que le tengo que fajar a usted, no usted a mí. ¿Y eso qué importa, pichón? Fui yo la que enamoró a mis cuatro maridos y juntos fuimos muy felices. Lástima que me duraron tan poco. ¿Cuatro maridos? Sí. ¿Y le duraron poco? Mm. ¡Para su madre! ¿Pero por qué huye? ¡Oye! ¡A mí ningún hombre me hace eso! ¡Yo soy Ruperta la Caimana, la más jorocona de las joroconas! Taxi, taxi.
salvo. ¿Tú crees? Soy yo, esa soy yo. Oh, yes. Tremendo cuidado tienes que tener, pues con mi movimiento ciudades al momento verás todas arder. Soy un terremoto, soy un huracán, soy un maremoto, soy ardiente, soy Tito, baby, que puedes arder. Ruperta la caimana, el fuego de La Habana, soy yo, esa soy yo. Candelaria. La misma. Candelaria la sufrida, pero jamás vencida. El tremendo embrollo te metiste, con suerte. ¡Déjate de maleficio! ¿Por qué te cubres los ojos? Tú eres Ruperta, la caimana disfrazada de Candelaria. Mírame. Mírame, Changó. Pero con agrado, mi chino, anda, papi. Soy... No soy. Guanaja. ¿Usted cree que yo lo sabía? ¿Cómo sabe, Changó? ¿Tú crees que hay alguien que me pueda hacer correr a mí? Pero la zapateaste duro. Por el alma, divertido. Y bastante que nos divertimos. Bueno, se acabó. ¡Pa'l cuarto! Eso mismo digo yo. ¡Pa'l cuarto! Aquí. Changó le falta a todas las mujeres. ¿A todas las mujeres? ¡Le falta! ¿Te ha faltado Changó a ti alguna vez, Caridad? Caridad, te hice una pregunta. Faltarme a mí hace más grave su culpa. Importa a Caridad más que cualquier otra mujer. Mira, Ogún, cuando veas las barbas de tu vecino arder, pon las tuyas en remojo. Nah. Changó sabe dónde dice peligro. Changó no sabe leer. Changó no se mete con lo que es mío. Changó no conoce dueño. Changó no se mete con lo que es mío. Pues se metió. ¡Abajo, Changó! ¡Abajo, Changó! Sí, abajo, Changó, abajo. Él no es tu social. Si yo no conozco a Changó. Él no es tu ambia. Jamás lo he visto. Él no es tu consorte. Óigame, yo no me reúno con lumpen. Antes de que el gallo cante, me habrás negado tres veces a hacer, ¿eh? No, si no te estoy negando, lo que me estoy es cuidando. Quiero, yo estaba engañado. Changó me embarcó en firme. Soy un atalondrado, un mentecato, un monguito. ¡Y sin vergüenza! Sí, sí, de todo un poquito. Abajo, Changó. Depravado, antisocial y permiso para retirarme. No puede. ¿No?
Como mensajero que eres de Changó, vas a comunicarle que salgo en su busca para batirnos a muerte. Muerte, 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 muerte. ¿Tú sabes una cosa? Que cada día compruebo más que tú eres mi jorocón, más jorocón. Por eso me gusta mucho, papi. Babá, no me ve. ¿Y la ama? ¡Se está cocinando, mi negro! ¿Y la chancleta? Aquí, mi chino, aquí están. Bueno, pónmela. Al revés. ¿Y el agua para el baño? Enseguida estará caliente, mi prieto. Ya te he dicho más de 1000 veces que cuando yo llegue todo tiene que estar listo. En vez de estar persiguiéndome por ahí. No te vayas a equivocar. El que lleva los pantalones aquí soy yo. Que soy el hombre. No quiero un fuera de forma conmigo ni nada. Ven acá. Dime. Enciéndeme el tabaco, ¿no? Sí, papá. ¿Quién es el más jorocón? Tú, mi jorocón. Hoy, gran pelea, hoy. Ogún contra Changó. Dos jorocones frente a frente. Hoy, gran pelea, hoy. El combate del siglo, de todos los siglos. Ogún contra Changó. ¿Quién es más jorocón? ¿El que lo pregona o el que no se anuncia tanto? ¿Qué es? Un altoparlante, mi vida. No me gusta. Y Changó será tan jorocón como proclama. No me gusta ese autoparlante. ¡Ambia! ¡Ambia! ¡La salación! Ogún viene para acá con espada, cuchillo, pistola, cañones y la bomba de neutrones para que usted decida cómo quiere ir al duelo. ¡Ah! Y también con guantes de boxeo. Así que la cosa va en firme. ¿En firme? ¿Qué le digo? Nada. De los cobardes no se ha escrito nada. Me suenas raro, Changó. ¿Estás preguntando o afirmando? Voy y cuento. Te preparo los atributos de guerra. Espera. Estoy esperando. ¿A qué? ¿A que me ordenes a preparar tus cosas? ¿No le vas a hacer frente? Cállate ya, chica. Porque todo el mundo quiere que sea yo como no fui, ¿va? ¿Por qué? Ah, esa tragedia te la buscaste tú solo. Hoy no voy a enfrentarme con Ogún, ¿va? Cuelgo en la puerta un letrerito de hoy no peleo, mañana sí. Fíjate, no te vayas a ir con la detrás porque no es miedo ni nada lo que tengo. El horóscopo, el edu, la raya de mi mano, todo me indica maleficio para este mes y no me ando con cuidado. Hasta el biorritmo lo tengo fulastre. ¿Quieres día sepan? Ogún no es fanfarrón ni plantillero como Changó ni anda por ahí alardeando. Tengo que ver cómo salgo de aquí sin que el mameluco ese me vea. Únicamente disfrazado. ¡Cabio, cagada! Se me encendió el bolsillo, negra. ¿Tiene por ahí un disfraz de pirata? No. ¿Y de vikingo? Tampoco. ¿Y de Conde de Montecristi? Aquí el único disfraz que hay es el de Candelaria. Me conviene. Déjate de monte conmigo, que no soy muy hombre. ¿Qué te pasa? ¿O quiere que te encienda la leva? Mira, mira, ¿quién va a pegarle? Qué lástima. Porque yo tengo un túnico. Que mirándolo bien, te serviría, tú lo sabes. Mira, coño. Por allá, por Candelaria, están fabricando un puente con la costilla de un guapo y la sangre de un valiente. ¡Cállate! ¿No puedo cantar? No.
agarra. ¿Qué es esto? Mi vestido de las grandes ocasiones. ¿Y si nos están pillando? Todas las ventanas están cerradas, mi negro. ¡Hoy, tremenda pelea! ¡No se la pierda! ¿Y cómo me queda esto? Bueno, un poco ancho, pero con los rellenos. ¿Relleno? ¿Y tengo que rellenarme? Si usted tiene con qué llenar, tiene, mayor. Mire, este es para el frente. Y este para la retaguardia. Ah, y tome. Blume y ajustador. Para que vaya completo, yo uso todo eso. Parece que problemas técnicos impiden a uno de los contendientes presentarse a tiempo. Esperamos que pronto se arreglen y poder llevar a ustedes en directo, en vivo y a todo color las incidencias del encuentro más esperado de todos los tiempos. Muchas gracias. Maestro, escritor profundo, cantor o labrador del mundo, o un astro del béisbol audaz, yo pude ser doctor o militar valiente, un jefe constructor o intrépido aviador, mas soy lo que yo quise ser. Dijeron el mundo hay que ganar, y yo entendí hay que trampear. Llegué a ser un trapo de limpiar, un muñecón, este infeliz de hoy. Yo pude ser un obrero ejemplar o artista, pero me equivoqué y solo me engañé. La vida conmigo jugó, porque con todo yo jugué. Señora, ¿qué pasa, hombre? Ya te pedí perdón, ¿no? ¿Qué coño es esto? ¿Changó? Oye, me trocaste firme, consorte. Siempre me pasa. Convenzo más cuando engaño. ¿Ya qué te dedicas tú ahora? No te vayas a trocar, ¿oíste? Circunstancias de la vida. ¿Pero por qué me habla con la vocecita esa así, chico? Parece que estoy confuso. ¿Confuso? Bueno, confusa. Parece hasta mentira, chico. El más jorocón de todos los jorocones, tirando su imagen pública por el piso. Para que uno me tire al piso la imagen completa.
Ah, pero eso. No hay crán, no sé, eso lo arreglo yo. Yo hablo como Bush y suena la campana y te meto ya y tú sales como una fiera y él sale como una pantera y te mete por el cu y te cruza y entonces pone la jeta y tú le metes un piernazo y para la lona. Cao, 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 cao. Él o yo. Él, ambia, él. ¡Viva Chango! ¡Que viva! No se preocupe, compadre, que yo convenzo a un. ¿De qué? De que si tú pierdes, nos quedamos sin Jorocón. Y mi destino es estar siempre de Jorocón. ¿Y si no quiero? Pues no hay nombramiento, chico. ¿Lo trajiste? No, pero hay un social nuevo ahí que tengo que está puesto para las cosas. Es más, hay un nombramiento para usted y otro para mí. ¿Seguro que va a hablar con Ogún? ¿Qué pasa? ¿De confianza con el padrino? El confade. ¿Y qué le vas a decir? ¿Eh? ¿Qué le vas a decir? Ah, bueno, nada, que le doy otro nombramiento. Dame acá, anda. Dame acá. ¡Mira! ¡Descarado! ¡Falta de respeto! ¡Egoísta! ¡Que nada más que te ocupa de ti, nada más, vaya! ¡Sí, sí, tú mismo, sí! ¡Qué desgraciado somos! ¡Sí! ¡A finca vieja, anda! ¡Ay! ¡Pobrecito! ¡Ay! ¡No se ocupa ni de su mamacita, vaya! ¡Ay! ¡Yo crié un hijo para esto, Dios mío! ¡Para que llene mi tumba de vergüenza! Mira, que ni siquiera tampoco se ocupa de su mujer. Ayúdame, Candela, anda. ¡Ay, ay, ay! ¡Yo que le entregué los mejores años de mi vida! ¡Eso! ¡Los mejores de tu vida! ¡Ay, ay, ay! ¡Seguro que vas a hablar con algún hombre! Yo sabía que tú, el ejemplo de tu socio en el barrio, no te lo podía caer, compadre. Oye, ¿quién sería de nosotros sin ti? ¿Quién nos representaría? ¡Que viva Chango! ¡Que viva! Somos los guapos, formando un grupo para ayudarte. Contigo estamos, valor te damos para embullarte. Yo estoy cumplido, yo estoy jurado. Soy naguerero, soy un tipo duro. Yo lo rompo y no lo curo. Soy tremendo macho, soy el Juan. Sin alfa viento ni tu al encuentro, el otro aguarda. En cada alarde siempre hay un fraude y el fin no tarda. Oiga mi gente, hoy de caliente soy un guapo azul. Soy un salao, soy un volao, soy ambientoso. ¡Quervete a guapo! ¡Salafante! ¡Dale un sopapo! ¡Él quiere la cuenta de un trapo! Ahí, ya me ve. Sí, saludito. Ustedes vinieron a ripiarse. Ahora yo te lanzo lo percuto y te caes. Oye, no te mandes que esa fue de verdura, ¿qué pasa? Aguanta firme, acere, ¿qué te pasa? Esto está resuelto ya, si estamos ganando. ¡Chango! ¡Guapé, no recoja cabo! ¡Quítale la guapería, cu! ¡Fuera,
va tan recio, chico. No le da cráneo eso, acerque. Afloja, con suerte, te va a Molina en el otro viaje. Aguanta, chico. Ay, oye, mi hijo no habla contigo, así. ¡Fuera! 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 ¡La mula que compró vea no sirve para carretón! ¡Corre, cules y pelea! ¡Que para eso eres jorocón! ¡Yo parí un macho, no una judía! ¡Ustedes también! Chico, pelea y no seas tan guaná. No tan duro, hombre, que esto es una paga. ¿Una paga? ¡Suelta! ¡Suelta, Sereque, que la gente va a pensar más de ti! Por una casualidad, ¿qué fue lo que te dijo Niki? Que si yo no podía enseñar a manejar tractores. ¡Chico! ¡Degenerado! ¡Vendecoso! ¡Deja que te coma! ¡Te voy a matar! ¡Uy, mi ojo, que te coge el peine! ¿Qué le pasa a ese gallo que no canta? ¡Esto tiene la garganta! ¡No es que se te escape, boom! ¡Cuándo te cojas! Vale, por poco me arrancan la cabeza. Es que no me voy a pasar la pelea corriendo detrás de ti. ¿Ven? Sí. ¡Ramp! ¡Ramp! ¡Ah, sí! ¡Toma! ¡Nico! ¡Candela! ¡La toalla! ¡La toalla! ¡La toalla! ¡Ah! ¡Todavía falta! ¡Prepárate! Dime, campeón. ¿Tú me oyes? Por este tímpano, nada. Por el otro, un poco. ¿Qué cosa es Changó? Un fanfarrón. ¿Y qué más? Paluchero y plantillero. ¿Y qué más, Sere? ¿Qué más, consorte? ¿Qué más? Tú sabrás. ¡Tremendo percú! Voy abajo. ¡De pie! ¡De pie! ¡De pie que yo parí un macho! Mira, no seas tan machista. Entraña, me lo mataron. ¡Ay! Me lo desfiguraron para siempre, papá de mi vida. Oye, tú lo estabas planificado. Tú sabes que cayó redondo, ¿no? Lo hiciste puré, consorte. Ambia, te di muy duro. No se estará haciendo el muerto para ver el entierro que le hace. Está muerto y bien muerto. Tiene un ojo cerrado y el otro abierto. Lástima, tan buen Ambia que era. ¡Ay, el mejor de los hijos! El más culto y decente de todos los sociales. ¡Ay, dónde voy a encontrar otro marido como él! ¡Ay, pobrecito, con lo bonito que hablaba! Un atropello, Acerre, tú eres más grande. Perdóname, Ambia, se me fue la mano. ¡Criminal! ¡Infanticidia! ¡Sangaletón! ¡Abusando de un infeliz! ¡Machista! ¡Tú lo que eres un pesado y un sangrón, chico! ¡No le hagas caso! Caballero, está visto. Más vale caer en gracia que ser gracioso. Se quedaron sin rumbo.
reflejo. Hay que adorar, destrozaron el espejo. Cha cha cha, cha cha cha, cha cha cha, cha cha cha. 8, 9 y 10. A este me lo llevo yo. Oportuno soy, que invento amanecer mucho antes de nacer el sol. Hay cuentos, cuentos siempre se creen, si no son, resulta ser. Sin falta ya deben escoger algún refrán para este gran final. Jamás lo sé, y puedes ya dormir tranquilo. Si tratas de vivir, debes saberlo hacer. El truco es la cuestión del sol, el cuarto está en el sol.